check. Outfit check. Outfit check. Outfit check ito, my man. Outfit check namin. You see that? This is a gangster man. Yun. Outfit check. Gabi na tayo. Outfit check. Outfit check tayo mga tol. Eto na, balag tayo mga tol. Isipang gabi, mas medyo nagip tayo. Sando lang mga tol. Ako na lang di ay. Naka Louis Vuitton. Naka Mercedes Benz. Unsa man na Chuy, Mercedes Benz na, Mercedes bag di ay. Okay, pasensya kayo kung namali. Okay kami di Chuy. Outfit check. Yeah, outfit check. Ug ako na lang di ay. Uwu. Pasensya kayo Chuy ha. Outfit check namin. Naka Rolex. Naka Rolex. Naka glasses na Chuy ha. Naka hat cap pa na Chuy ha. See that? Tayo mga tol. Eto na, balag tayo sa mga tol. Minahal na kita kahit na ganito ang aking nadama. Taga-wear ka, Chuy! Taga-wear ka, Chuy! Ha? Okay! Paala sa inyo, Chuy! Outfit check! That's cool!